Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. လူလောကစောင့်ကြပ် နတ်များအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်း၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်အပေါင်း၊ ရုပ်ကဆိုး၊ နာမ်ဆိုး၊ အာကာသဆိုးနတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပဇွန်နတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တခြား ဗြဟ္မာ၊ သုရာ၊ ယမအစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္ဘဏ်၊ ယက္ခ၊ ဂန္ဓဗ္ဗအစရှိသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ၊ ဇော်ဂျီ၊ သဘတိအစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြရန် အကျွန်ုပ်သည် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနေယျများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာသုခကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဆန္ဒဖြင့် မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် ဟောကြားတော်မူအပ်သော မြတ်ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်နှင့် မဟာသမယသုတ္တံတရားဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရေစင်ပြီဖြစ်ပါ၍၊ အိုလောကစောင့်ကြပ် နတ်များအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်း၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်အပေါင်း၊ ရုပ်ကဆိုး၊ နာမ်ဆိုး၊ အာကာသဆိုးနတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပဇွန်နတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တခြား ဗြဟ္မာ၊ သုရာ၊ ယမအစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္ဘဏ်၊ ယက္ခ၊ ဂန္ဓဗ္ဗအစရှိသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ၊ ဇော်ဂျီ၊ သဘတိအစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ အကျွန်ုပ်သည် ရွတ်ဆိုပူဇော်လက်သန့်ဖြစ်သော မြတ်ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်နှင့် မဟာသမယသုတ္တံတရားဒေသနာတော်ကို ရိုသေလေးစားစွာဖြင့် နာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော။ Āsavaṃ dhammaṃ paṭissaṃ, āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kāmāsavaṃ paṭissa diṭṭhāsavo avijjāsavo. Diṭṭhāsavaṃ paṭissa kāmāsavo avijjāsavo. Avijjāsavaṃ paṭissa kāmāsavo diṭṭhāsavo. Bhavāsavaṃ paṭissa avijjāsavo. Diṭṭhāsavaṃ paṭissa avijjāsavo. Āsavaṃ dhammaṃ paṭissa, no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavaṃ paṭissa āsavasampayuttā khandhā cittasamuṭṭhānāniñca rūpaṃ. Āsavaṃ dhammaṃ paṭissa, āsavo ca no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Kāmāsavaṃ paṭissa diṭṭhāsavo avijjāsavo sampayuttakā ca khandhā cittasamuṭṭhānāniñca rūpaṃ. No āsavaṃ dhammaṃ paṭissa, no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. No āsavaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭissa tayo khandhā cittasamuṭṭhānā rūpaṃ. Dve khandhe paṭisandhikkhaṇe, khandhe paṭissa viṭṭhu viṭṭhuṃ paṭissa khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūte paṭissa cittasamuṭṭhānā rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. No āsavaṃ dhammaṃ paṭissa, āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. No āsave khandhe paṭissa āsavaṃ. No āsavaṃ dhammaṃ paṭissa, āsavo ca no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. No āsavaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭissa tayo khandhā āsavā ca cittasamuṭṭhānāniñca rūpaṃ dve khandhe. Āsavañca no āsavañca dhammaṃ paṭissa, āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kāmataviṃsa tampyuṭṭakissa khandhi paṭicca diṭṭhatavo avijjātavo. Ātaviṃsa no ātaviṃsa dhammaṃ paṭicca no ātavo dhammo uppajjati hetupaccayā. No ātavaṃ ekakkhaṇessa ātavissa paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikhandhi. Ātaviṃsa no ātaviṃsa dhammaṃ paṭicca ātavo ca no ātavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. No ātavaṃ ekakkhaṇessa kāmataviṃsa paṭicca tayo khandhā diṭṭhatavo avijjātavo cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikhandhi ca hetuyā nava ārammaṇe nava vipāke ekaṃ āhāre nava avigate nava. No ātavaṃ dhammaṃ paṭicca no ātavo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ no ātavaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikhandhi ahetukappaṭisandhikkhaṇe. Khandhi paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ. No ātavaṃ dhammaṃ paṭicca ātavo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhi paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Ātavaṃ dhammaṃ paṭicca no ātavo dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Ātave paṭicca cittasamuṭṭhānā rūpaṃ. No ātavaṃ dhammaṃ paṭicca no ātavo dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. No ātave khandhi paṭicca cittasamuṭṭhānā rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Khandhi paṭicca vatthu ekaṃ mahābhūtaṃ. Ātaviṃsa no ātaviṃsa dhammaṃ paṭicca no ātavo dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Ātave ca tampyuṭṭakissa khandhi paṭicca cittasamuṭṭhānā rūpaṃ. Na hetuyā dve na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā nava. Na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi. Na upanidhe tīṇi na purejāte nava na pacchājāte nava. Na āsevane nava na kamme tīṇi na vipāke nava. Na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ. Na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte nava. No natthiyā tīṇi no vigate tīṇi. Hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi. Na adhipatiyā nava na anantare tīṇi na samanantare tīṇi. Na aññamaññe tīṇi na upanidhe tīṇi na purejāte nava. Na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme tīṇi. Na vipāke nava na sampayutte tīṇi na vippayutte nava. No natthiyā tīṇi no vigate tīṇi. Na hetupaccayā ārammaṇe dve anantare dve vipāke ekaṃ magge ekaṃ avigate dve. Ātavaṃ dhammaṃ paccayā ātavo dhammo uppajjati hetupaccayā. No ātavaṃ dhammaṃ paccayā no ātavo dhammo uppajjati hetupaccayā. No ātavaṃ ekakkhaṇaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikhandhi paṭisandhikkhaṇe. Khandhi paccayā vatthu vatthuṃ paccayā khandhā mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānā rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Vatthuṃ paccayā no ātavā khandhā. No ātavaṃ dhammaṃ paccayā ātavo dhammo uppajjati hetupaccayā. No ātave khandhi paccayā ātavā vatthuṃ paccayā ātavā. No āsavo dhammapaccayā, āsavo ca no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. No āsavo ekakkhandhapaccayā, tayo kkhandhā āsavā ca cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikhandhi. Vutthupaccayā āsavasampayuttakā ca kkhandhā āsavañca no āsavañca dhammapaccayā. Āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kāmāsavañca sampayuttakī ca khandhipaccayā. Diṭṭhāsavo avijjāsavo. Kāmāsavañca vutthuñca paccayā diṭṭhāsavo avijjāsavo. Āsavañca no āsavañca dhammapaccayā. No āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. No āsavo ekakkhandhañca āsavī ca paccayā, tayo kkhandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikhandhi. Āsavañca vutthuñca paccayā no āsavā kkhandhā. Āsavañca no āsavañca dhammapaccayā. Āsavo ca no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. No āsavo ekakkhandhañca kāmāsavañca paccayā, tayo kkhandhā diṭṭhāsavo avijjāsavo cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikhandhi. Kāmāsavañca vutthuñca paccayā diṭṭhāsavo avijjāsavo sampayuttakā ca kkhandhā hetuyā nava ārammaṇī nava adhipatiyā nava vipākī ekaṃ avigatī nava. No āsavo dhammapaccayā, no āsavo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ no āsavo ekakkhandhapaccayā, tayo kkhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikhandhi ahetukapaṭisandhikkhaṇe. Cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vutthupaccayā ahetukā no āsavā kkhandhā. No āsavo dhammapaccayā, āsavo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagati uddhaccasahagati khandhi ca vutthuñca paccayā. Vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho na hetuyā dve na ārammaṇī tīṇi na adhipatiyā nava na gammī tīṇi na vippayuttī nava no natthiyā tīṇi no vigatī tīṇi. Āsavo dhammasaṃsatto, āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kāmāsavo saṃsatto diṭṭhāsavo avijjāsavo hetuyā nava ārammaṇī nava vipākī ekaṃ avigatī nava na hetuyā dve na adhipatiyā nava na purejātī nava na pacchājātī nava na āsevanī nava na gammī tīṇi na vipākī nava na jhānī ekaṃ na maggī ekaṃ na vippayuttī nava. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kāmāsavo diṭṭhāsavassa avijjāsavassa hetupaccayena paccayo. Bhavābhavo avijjāsavassa hetupaccayena paccayo. Āsavo dhammo no āsavassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Kāmāsavo diṭṭhāsavassa avijjāsavassa sampayuttakānañca khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa hetupaccayena paccayo. No āsavahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa hetupaccayena paccayo. No āsavahetusampayuttakānaṃ āsavānaṃ hetupaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. No āsavahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā no āsavassa dhammassa hetupaccayena paccayo. āsavāsa no āsavāsa hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Buddhā paccekabuddhā ca arahā aggasāvakā, mātāpituguru sattha dhammadesakā ca dāyakā, ime te ca mahāguṇo ahaṃ vandāmi sabbadā. ဘုရားတပည့်တော်သည် အစ မတင်သံသရာမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် မပြစ်မှား မကျူးလွန်အပ်ကုန်သော ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော ပစ္စေကဗုဒ္ဓရှင်မြတ်ကြီးတို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော အဂ္ဂသာဝက မဟာသာဝက ရဟန္တာရှင်မြတ်ကြီးတို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော မိခင်ဖခင်ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ ငယ်စဉ်တောင်ကြီးကလေးဘဝမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် လိမ္မာစေရန် ကျိုးကြောင်းပြသ ဆုံးမပဲ့ပြင်ညွှန်ပြပေးတတ်သော ဆရာသခင်ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဟောပြောပြသဆုံးမပေးတတ်သော ကျေးဇူးတော်ရှင် အရဟံတစု မိုးကုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးနှင့်တကွ ဓမ္မကထိကဆရာရှင်မြတ်တို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ သီလဂုဏ်၊ သမာဓိဂုဏ်၊ ပညာဂုဏ်တို့ကို ဆည်းပူးဖြည့်ကျင့်လျက်ရှိကြကုန်သော လူပုဂ္ဂိုလ်၊ ရဟန်းပုဂ္ဂိုလ်၊ အရိယပုဂ္ဂိုလ်တို့၏ အပေါ်၌၎င်း၊ အကျွန်ုပ်၏အပေါ်၌ ထမင်းတစ်လုတ် ရေတစ်မုန်များ ပေးကမ်းထောက်ပံ့လှူဒါန်းခဲ့ဖူးသော ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ဤသို့ခင်ပွန်းကြီးဆယ်ပါးတို့၏အပေါ်ဝယ် မသိ၍ဖြစ်စေ၊ တွေဝေမိန်မော၍ဖြစ်စေ၊ မလိမ္မာ၍ဖြစ်စေ၊ ကာယကံ၊ ဝစီကံ၊ မနောကံသုံးပါးတို့တွင် တပါပါသောကံဖြင့် ပြစ်မှားခဲ့မိသောအပြစ်တို့သည် အကယ်၍ရှိခဲ့ငြားအံ့။ ဝါအကယ်၍ရှိခဲ့မည်ဆိုပါလျှင် ထိုခင်ပွန်းကြီးဆယ်ပါးတို့၏အပေါ်ဝယ် ပြစ်မှားခဲ့မိသောအပြစ်တို့ကို ပြေပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရိုသေစွာဖြင့် တောင်းပန်ဝန်ချ ကန်တော့ပါ၏အရှင်ဘုရား။